Хаги, осы сенің жаңа үйің. Енді осы жерде тұрасың. Сенің бойың ұзын болғандықтан осы үйді бердім саған. Давай, Хаги, аман сау. Короче, міне, Хагидің жаңа үйі. О, керемет, а? Не деген әдемі. Енді халықты шақырып келсем, а? Енді халыққа қай үйді берсем болады? Таптым. Мына үйді берейін халыққа. Осы халықтың үйі. Міне, вот, осы жерде халық жып-жылы жерде тұрады. Және де үстінде екінші этажы бар. Мына жерлерде бөлмелер бар. Кішкентай-кішкентай халықтар келеді ертең. А? Бірақ оған қыстау керек қой. Өзі сияқты. Ол қызық болды ғой. Так, мына жерге қазір мен халықты алып қайтайын. Халық! Йоу, халық! Йоу, майо! Қалайсың, жақсысың ба, халық? Ей, тағы да келдің ба? Болды, мен төбелеспеймін. Болды, қойшы. Сен ғана атаққа ие болып жатсың. Ал мені ешкім мақтап жатқан жоқ. Болды, маған дым пайда жоқ екен. Төбелеспеймін мен. Болды, таста. Ой, халық, қойшы. Мен сен төбелеске шақырып жатқан жоқпын. Ешкім келген жоқ маған. Нормальный, төбелеспесең де болады, халық. Мен сені, короче, сарайға көшіп кел деп жатырмын. Ана Хагивагиге үй алып бердім сарайдан. Енді сенің де үйің дайын тұр. Просто мына даланы тастап, сен жүрші біздің сарайға, а? Сені мақтап жатыр ғой бәрі деген комментарияға. Халық сила, халық топ деп жатыр, халық красавчик деп жатыр. Және де лайктарын аямай басып жатыр ғой. Және каналға тіркеліп жатыр. Әдемі комменттер кетіп жатыр. Ой, енді сен ғой атақты мен емес бұл жерде. Сені мақтап жатыр бәрі. Красавчиксің халық, басым дейім саған міне. Йоу, солай ма не? Ұялтып тастадың ғой. Сіздің сарайға барып тұрайын ба? Маған негізі дала ұнайды, оңаша, ұшу жоқ. Маған осы жер ыңғайлы. Рахмет шақырғаныңа. Мен барғым келмейді сарайға. Мен осында қала берейін. Ой, халық, олай болмайды. Қыс келе жатыр, мына жерде тоңып қаласың. Шатырыңның да төбесі тесік. Мына шатырды көрейінші. Мынау да тесік, емайы. Қай жерге тұрасың? Мынаның ішінде тұрасың ба? Мына жерде не бар, халыққа? Көрейінші ішіне кір. Ой, мынау вышка ма? Ой, шамалы екен, халық. Мына жерде тоңып қаласың ғой. Сен мына жерге тесікке сыймайсың еш мен құсап. Міне, мына жерге тұрайын десең, мына жерге сыймайсың. Басқа, сен мына жерге жататын шығарсың да. Мына кроватьқа да сыймайсың ғой, ол маған арналған екен. Одан да халық жүр. Мына жақта мынаның ішінде де сыймайсың. Жүр деймін халық, сені бәрі сол сарайға кіргізсін деп жазып жатыр комментарияға. Жүр енді, қырсық па өйтіп, мына жерде дым жоқ көрдім ғой жаңа. Ертең мына жерде жаңбыр қар жауады, анауым болады, салқын болады дегенде. Жүр одан да барайық, ұялма. Халық жүр кетті, красавчиксің ғой. Білмеймін, ойлану керек. Сенің сарайыңда тыныштық бола ма екен маған? Әлде ана жауыз, жалмауыз, шірік келеді ма екен? Ой, енді сол шіректен қорықпайтын шығарсың енді. Шіректің осыған дейін бірталай әскерін жеңіп келіп, енді сол шірек тағы бір әскер алып келгенде бір қорқып тығылып қалмайтын шығарсың. Сен халықсың ғой, сен деген үлкенсің, үлкен, білесің ба? Кеттік, қырсық па, жүр. Сол ғой, базар жоқ. Е, аңғара, тоқта, тоқта, халық, тыныш. Аңғара, шірік тұр ғой ана жерде. Не істеп тұр? Сен деме, мен қарап қайтайын қазір. Йо-майо, шірек балға ұлап тұр ма? Суға қарап тұр ғой. Йо, шірек, қазір мен сенің не істеп тұрғанды білем. Қазір не істеп тұр науы, а? Жақыннан естейін дауыстарын. Жақсылап тамақтану ол, түсінікті ма? Сен жауыз халықпен төбелесу керексің. Міндетті түрде оны жеңуің керексің. Сол үшін мына көлдегі бар балықты жеп, тренировка жасап, денеңді шығарып ал. Жақсы. Түсіндім. Мен ол халықты міндетті түрде жеңемін. Жарайды, шірек. Давай, аман сау ол. Кездескенше. Оңбаған, а? Жа, балық қайда кетті? Йомайя, сонда. Түсінікті, шірек. Сонда халықты. Қайдағы жоқ балық пен өлестірейін деп жүр ма? Йомайя, қатырт тұр ғой, да шірек де бар ғой. Иә, халық. Кеттік, шірек, бізді көріп қоймасын. Басқа жақпен кетейік. От, сарайға да келдік. Е, Хаги,
Міне халықты алып келдім. Екеуің енді ренжімей достасыңдар давай. Өткендегі төбелестердің бәрін ұмытыңдар. Халық енді жеңді ғой сені, Хаги. Енді ештің етпейді. Давай, енді үшіміз доспыз, түсінікті ма? Халық және Хаги и мен доспыз. Короче, жаңа халық Шректі естіп қалдым әңгімесін. Сені бар ғой, қайдағы жоқ бір балықпен төбелестірейін деп жүр ғой. Қазір ол келетін шығар сарайға, типа күшейіп. Халықты әкел, давай мен балық алып келдім дейтін шығар. Бүгін сендерге жақсы болды. Ё-майы, бүгін сендер акула жейтін боласыңдар. Сендер ана шошқаның етін бірдеңе пісіріп жүредіңдер ғой, жаңа қабан ба, ондай жемейсіңдер. Сенің үйіңді көрсетейін. Сенің үйің деген міне алдымыздағы үй, осы сенің үйің. О, Шректі қара. Е, Шрек, саған не керек, а? О, жігіттер, жиналып қалыпсыңдар ғой сарайға. Мен, короче, халықпен сөйлесуге келдім. Халыққа бір бұйымтайым бар. Хаги, Хаги, қой, болды, ашуланба. Халық анау сенімен сөйлесем дейді ғой. Е-май, сөйлесесің ба? Или өзім сөйлесіп берейін ба? Е, че там, не керек саған, бұл тез айт. Короче, мен бір герой таптым. Енді оны халықпен сөйлестіргім келіп тұр. Қалай ойлайсың? Келесіңдер ма орталыққа? Әлде қорқасыңдар ма? А, смело давай. Төбелес ұйымдастырып жібермедік па? Барлық фанаттар соны күтіп жатыр ғой. А, лайктарым басты ғой. Ой, сен басқа не үшін келеді дейсің? Сол өзіңе бір қайдағы жоқ әскерлерді алып келіп, сол крутойланып тұрсың ғой. Өзінше бол. Короче, халық дайын, иә, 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 келсеміз, давай, давай. Тоқта, сен қандай менің әскер дайындап қойғанымды білесің ба? Білмейсің ғой, неге сұрамадың? А? Ой, сұрап не қылам? Сенің әскерлерің сірә саны бар, сапасы жоқ қой. Бәрі халықтан жеңіліп қалып отыр ғой. Бар, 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 бар. Ой! Е-майы, мынау ма? Героиң? Мынау деген құрс акула адам ба? Е-майы, мынандай да герой бар ма не? Бірінші рет көрттірме. Е-майы, қазір халық келеді, ол ұлы дәретке кетіп қалды кішкене, шауырды ма бірдеңе. Короче, мен мына Хагиді алып келдім. Шрек, давай Хагимен төбелестіріп көрейік, сен акулаң шаршап қалмайтын болса. Денесіне қарасаң, мына акулаң шаршайтын түрі жоқ сияқты ғой. Мынау құрғақшылықта өмір сүре ма өзі? Қазір су жетпей аузы құрғап талып отпасын мына жерде, көзі банкі болып, а? Нормально ғой бәрі. Сен менің акулама деген претензияң болмасын. Смело бұл акула құрғақта да, шөл далада да, любой жерде жүре береді. Себебі ол адам акула. Давай онда мына бір ойыншығыңның көзін құртайын бірінші, сосын сенің халығыңа да кезек келеді. Базар жоқ, қазір көреміз төбелесін. Біздің Хаги де бытшын шығарады оның. Жүре, оңашаға барайық, мына жерге тұрайық. Шіреге кел, екеуі төбелессін. Ал, бір, екі, үш, кетті ал. Е-май, акула. Давай, Хаги, бытшын шығар. Ой, мынау ештеңе істей алмай жатыр ғой. Қалай, менің героим мақты ма? Енді кезек сені өлтіру қалды. Халық келмей тұрғанда сені өлтіртейін. Акула шабуылда. Құк келе жатыр. Халық, халық қайдасы, көмектес. Е-майы, халық, әне, әне келе жатыр. Е-майы, давай халық, саған сенеміз. Анау Хаги Вагиді басын жұлтып тастады, ішіне жұтып қойды ішінде Хаги Ваги. Давай халық, біз саған сенеміз. Давай халық, бытшын шығар, аяма, ұр халық. Давай халық, давай, ұшып кетті. О, красавчик халық, давай, қолынан келеді, сен жеңілмейсің. Давай, давай, е-майы, аяма, аяма, ұр, ұр. О, уақ, уақ, удар. О, күшті удар, талды, талды, талды. О, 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 әдемі, әдемі, әдемі. Давай, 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 е-майы, смело, давай. Жынды удар кетіп жатыр ғой мына жерде. Давай, бытшын шығар. Е-майы, е-майы, халықты да Хаги Вагиді де ішіне жұтып қойды мынау. Мә, мынау не деген мықты. Е, Шіреге, халық пен ана Хаги Вагиді босатсын. Е, тез айтшы анау, е-май, өлтіріп тастайтын болды ғой. Уа, оны босату үшін ана акуланы өлтіру керек. Сен че, өлтіргің келіп тұр ма? А, бірге бір шыққың келе ма? Фасырт жүрейін ба саған? А, а, давай, қаш, кет бар, сені босаттым бүгіндікке.
Йо-май, өлтіргін келіп тұрған жоқ. Йо, жақсы, Шырек, жақсы, мен кеттім. Йо-май, мен өлтіру керек дейді ғой. Бұны өлтіру үшін кімнен көмек сұраймын? Шырек ай, Шырек, ақыры мені жеңдің ау. Йо-май, халықты да Хаги-Вагиді де жеңіп бастады. Енді кімнен көмек сұраймын? А, үй? Арғы жақта адам тұр ма? Кім анау? Мә, біреу тұр ана жерде. Әй! Кімсің? Әй! А, бергел! Бергел әу! Көмек, көмек! Анау аралда не істеп тұр жалғыз өзі? Әу! Мә, сан көк түсті адам екені. Йо-майы, бар көрейін бәкен, а? Қаз, барам! Опа! Жап балық жеп қоймасын әмені. Йо-майы! Қа, баратырым! Баратырым, бауырым! Йо-майы! Сен кімсің, бауырым? А, тұрат, шығып алайын. Бауырым! О, салам, қалайсың? Сен кімсің? Ой, дінің базар жоқ екені. Менің есімім Супермен. Мен халықтың адамымын. Көмек сұрағандардың барлығына көмектесемін. Я, айта бер, қандай көмек керек саған? Ай, сен көмектесе алмайсың ау. Сен мына дініңе қарасам, кәм простой адамсың ғой мен сияқты. Кішкене де качок демесең, басқа сен көмектесе алмайсың ау. Қой, басқа біреуді іздеймін мен. Мен саған онда. О, йо-майо! Мынау көмектесе алады екені. Мынау көмектесе алады. Базар жоқ. Ей, бергел, Супермен. Йо-майо, тағы да жүріп баруым керек па? Мә, мен қалай ұшыр жүрді. Мынау простой адам емес екен. Көзім жетті. Мә? Мынандайсыз сарай бар ма не? А? Мынандайда сарай бар ма не? Йо-майо, кіріп көрейік. Әу! Ух, не деген мынау есік? Әу, кім бар? Ойбай? Біреу жылайды ма? Ойбай, неше түрлі адамдар жерленген мына жерге? Әу! Қорқытпаңдар мен. Омайо. Кім ба? А! О! О! Супермен! Супермен! Базар жоқ екені. Сен мықтысың. Маған көмек керек. Ия, мен сені мойындаймын. Сен мықты екенсің. Ана жақта акула адам бар. Шырек. Сол акула адам екеуі. Мә, менің халық пен Хаги-Вагиімді жеңіп тастады. Ішінде жеп тастады, короче. Жеңгенде былай тұрсын. Ішінде жатыр. Енді екеуі қазір түн шығып өліп қалатын болды. Сол үшін маған көмек керек. Мына жерлер. Қай жер? Мынау сенің сарайың ба? Түсінбей қалдым мен деген. Мынау не деген сызықтар, а? А, енді көзің жетті ма? Мына жерде барлық ойыншықтар әлемінің кейіпкерлері пайда болатын жер. Мен де осы жерден шықтым. Көмек керек болғасын, мен саған келіп тұрмын. Жарайды. А, сонда халықтар осы жерден шыққан болып тұр ғой, де? Шырек, бәсе. Қай жерден шығып жатыр деймін, әртүрлі монстр маньяктарды алып келеді. Осы жерден шығады екен ғой. Сен халықтың шыққан жерін білесің ба? Мен саған көрсетейін, қызық болсын. Халық ол арғы жақта бөлмеден шықты. Жүр менің артымнан ер. Осы есікте ма? Қайсы? Йо-майо, бәсе жап жасыл деймін. Мына жерден шыққан екен ғой, де? Түсінікті. Халық осы жерден шықты де. Аха, базар жоқ. Ол, маған халықтың шыққан жері керек емес. Мен халық, ана акуланың бір жерінен шықса болды маған. Болды, сол керек маған. Жүрш кеттік, құтқарайық. Міне Супермен, осы жерде. Осы жерде жа Шырек деген, және де жа акула адам деген осының ішінде. Қазір мен шақырам, күте тұр. Ей, халық! Ей, аш есікті! Воротын аш, әу! Халық! Шық, қорқақ! Мен қайтып оралдым. Давай, жа акула адамды алып қай, төлесеміз. О, ашылды. Ей, Шырек, салам-алейкум, мынаның ішінде ме әлі? Йо-майо, акула адам, сен өлесің, мен саған герой алып келдім. Шырек, қара, Супермен деп аталады, естуің бар ма? Көрдің бе, Суперменді? Уа, үлкен бір герой алып келген шығар десем, мынауың не? Сенен айырмашылығы жоқ қой, Йо-майо, Супермен дейді. Күлкімді келтірмей, қой, барыңе, арғырайныңка акулам оны да жұтып қояды. Керек десің, сені де жұтып қояды ғой, акуламның қаз қарнаш. Давай, Шыреге, көп сөз байық, жүр, төйлестірейік екеуін.
Барлық фанаттар күтіп отыр, короче. Мына жерде төлестірмей қояйық, мына жерге сарай бытшын шығарады. Бізге керек та сарай. Ал, достар, Супермен жеңе ме? Комментарияға жазыңыздар, каналға тіркеліңіздер, және де лайктарыңды басып отырыңдар, достар. Ал, Супермен, саған барлық үміт артып отыр. Халық негізі жеңілмейтін деп ойлап едік біз, жеңіліп қалды, достар. Халық ананың ішінде енді Хаги-Ваги екеуін құтқаруың керексің, Супермен. Давай, сен мақтысың. Кеттік ал. Бір, екі, үш, кетті алды. Йомай! Өлтіріп тастады, достар, қараңдар. Не деген мықтай мынау, а? Базар жоқ. Супермен, сен мықты екенсің. Шынымен де супер екенсің. Саған өте-өте рахметімізді айтамыз. Мына екеу құтқарып қалдық әйтеуір. Йомай, мынау демалып жатыр ма өздері? Мына халықтың түріне не болып кеткен, йомай? Іште жатып суланып шығып кеткен ойдым де. А, енді бұлар енді тірілсе жақсы болар еді. Тірілмесе қиын болайын деп тұр. Рахмет саған, Супермен. Сен мықтысың.